Her günä ekmek. Da dedi Allah: "Ko olsun şafk." Yaradılış, 1-ci baş, 3-cü er. Benim kızçaazım heptän küçücükkän, bän ona sölärdim dolayda hepsi işlerin adlarını. Verärdim elisinä herbir işi, sora da verdiim işin adını sölärdim, ki o üürensin eni laf, bilsin taa çok bu büük dünnemizdä. Kocamızlan biz beklärdik, ani uşaan ilk lafı olacek mamu ya da baka. Ama biz pek şaştık işittiynän ilk lafını şafk, angısını taa ileri vardır annattım ona. Şafk, o Allahın ilk lafı insannara deyni, angısı yazılı Bibliyada. Açan Allah boş dünnenin üstündä uçuşardı, Yaradıcı dedi: "Ko olsun şafk." O gördü, ani şafk iidir. Da bütünnä Ayoz Yazılar bu iş için söleer. David psalmalarında yazêr, ani Allahın lafı şafklandırêr fikirimizi. İisussa kendi için dedi, ani o şafk bu dünneyä, onda şafk sızıntısı. Yaradarkan bu dünneyi, Allahın ilk lafları getirdilär şafk. Da diil ondan, ani Allaha lääzımdı şafk ötää dooru işlemää deyni, o şafk lääzımdı bizä. Allahın şafkı aşırı göräbileriz, ne var ii hem fena yaşamamızda, hem yardımnêêr gidärkän Hristozun ardına bu büük dünnedä. Yaşamanızın angı tarafında sizä şindi pek lääzım Allahın şafkı?